Hi, hello, namaskar, puam kumríksudung sirok ngokké vlog sopé. Sirong ngolu gídung jejingai dokol gídung. Potoré sin domum gamduktung. Édémpina dopong kalai na goksudang na, émpina ngok gímín duna nari. Ngok logot do gímín dak ngokké baiyé, angé. Appíngé milina, odok appíngé like bilang, comment bilang, subscribe lik bilang, share lik bilang. Odokké katíl dutoka sirong ngoluk jejingai donam video appí dém nolum dekhaiyé. Odokké sé gídubong. Supak pésin pímana jitu ngoluk doko mane pariko jega dopé. Arai araipé gítí bol gídung. Ungkolopé gíbodu osong ngo kinkuma abo. Supak first pé jejingai dopoyé. Odok légangé jejingai dém rung first pé mapo pai. Idé bulu mane gída aipé. Hi. Supak sém dari dém mapoyé. Odokké ngolu jejingai dém mapoyé. Supak ngolu kabék tubong jejingaiyém. Ibde buluk mikki mikkin kana dung terai tum. Supak terém lainam légangé bebostha eta kori ase. Supak luto. Supak jejingai parinam légangé katok sim bomtak, mane petkotiak lagidak, rém takpoyé, ngo takpéné dé, odokké dari jonan niku kangkubo. Patakbo, sokki, buinai telebo. Katito. Ikabo. Ngokké channel lere subscribe dé, gani na rakbo na dekko. Video ran dima. নাপায় নহয় ৰ'দত। Gan muling nangku. शुरू से खत्म हो गया। Dalan moriku. কষ্টৰ ফল মিঠা। মজা। ये देखो। नहीं भाई। Idém patubong, ngolu doyébong. Video mana? Narin mayai. Supak ngolu jejingai parige kula dari jomna gídung kubong. Édík paton katoka. Ngolu édémpé kosto moge kul dodak, émna nolu méto péna. Odokké next video do appíngém ríksulangkupé. Odokké video sé kapé ankan, like, comment, share, subscribe appíngé mobilangka. Appíngké ayangém ajjongém bilangka, ajjo ajjongko.